дерево и тут буде. Правее, правее. Є куди заховатися, гранату. Абдулла, наступай! Sebuah rekaman ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 26 Desember 2022. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan pertempuran yang kembali memanas di sekitar wilayah Bakhmut. Angkatan bersenjata Ukraina terlibat aksi baku tembak dengan militer Rusia. Tampak sejumlah tentara Ukraina meluncurkan rentetan tembakan secara brutal ke arah titik pertahanan pasukan lawan. Prajurit Ukraina terlihat berpencar dan mengatur strategi penembakan. Sesekali serangan belasan mengharuskan mereka untuk bekerja lebih ekstra dalam melawan pasukan Rusia. Hari ke-306 Rusia melaporkan secara total 352 pesawat Ukraina, 192 helikopter dan 2.724 kendaraan udara tak berawak, serta 399 sistem rudal anti pesawat dieliminir sejak awal operasi khusus. Sementara itu dari kubu Kiev, Kementerian Pertahanan Ukraina melaporkan 620 tentara Rusia dieliminir dalam 24 jam terakhir. Пидор! Пидор! Где был? Прям под нами! Вот! Вот 3 дерева и тут буде! Правее, правее! Є куди заховатися, гранату. Абдулла, наступай! Ложись! Граната! Сука, він якусь хуйню випустив! Гранату! Гранату! На зв'язку, Дейл. Іду. Кецик! Кецик! Гранатомет! Третє дерево справа! Стріляй! Хорош! Насипай! Прямо! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.